Bantu geser tuh. Mat, dhuliyân. Yâ, Jin Sappar. Jin Sappar? Ngabâna, Cong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini aja. Terima kasih. Bâdâ sè tao ra, kèra? Arapa bi' engko' mè' èpakompol è dinna'? Belum. Belum. Bâdâna kadhâddhiyân sè malemma. Parlo èjellassaghi sakalèyan aghi', lamon engko' aghâbây soneta rèya kalabân dhâsar Islam bân kalabân dhâsar amar ma'ruf nahi mungkar. Engko' segghut ngabâlâ jhâ' lamon Soneta Group aèssè orèng-orèng Muslim. Bân èr-sa'èrra Soneta malolo abhâbhâr nasèhat-nasèhat bân bhâbhurughân dâ' ka ommat. Padâ remma mon rèng dâlem dhibi' narabâs bhâbhurughân ghellâ'. "Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun." Cè' rajâna dhukana Allah dâ' ka sapa'a bhâi sè pènter aberri' nasèhat, kèng ta' pènter alaksana'aghi. La, salaghi engko' è jhâlânna Allah, iyâ tèro. Kèng mon engko' kalèro, paènga'aghi. Iyâ kèng jhâjhi, Mo. Ah, hèdhâ nyabetta. Ambu, ambu, ambu. Minum, minum, yâ, minum, yâ. Engko' ngarap kadhâddhiyân sè malemma jhâ' sampè' èbâli'i polè. Dan narkotika, apapun jenismu, tak akan ku kenal lagi dan tak akan ku sentuh lagi walau secuil. Secuil.